Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро элира аьлла: كل أمتي يدخلون الجنة, шайн умматах хӀора а ялсамани чу гӀур ма ву аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا من أبى, вухаваьлларг воцург аьлла. قالوا, тӀаккха сахьабаша хаттар дина: يا رسول الله، ومن يأبى؟ ХӀай пайхамар, мила ву и вухаваьлларг аьлла. قال, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна довзийтина: من أطاعني دخل الجنة, шайна мутӀахь хилларг иза ялсамани чу гӀур ву аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن عصاني فقد أبى, шайна Ӏеса ваьлларг иза ву вухаваьлларг аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха АллахӀо боху, Ӏазза ва жалла, шен сийдолу Къуръан чохь: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة, я бусурба стеган, я бусурба зудчуьнан бакъо яцара хьуна боху, إذا قضى الله ورسوله أمرا, АллахӀо, цуьнан элчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга цхьа хӀума де аьлла шайна тӀедожийча, أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, и хӀума дита а дитина кхин хӀума харжа. ومن يعص الله ورسوله, нагахь санна иза АллахӀана а, цуьнан элчанна а Ӏеса волахь, فقد ضل ضلالا مبينا, билггал долу тилар чу вахана хьуна иза боху АллахӀо, Ӏазза ва жалла.